Facebook yog dab tsi? Yuav ua li cas koj thiaj siv tau Facebook mus yam muaj qab muaj hau? Thiab yuav ua li cas koj thiaj paub hais tias Facebook tua koj tus kheej tuag ib hnub zuj zus? Yog li ntawd nyob zoo cov kwv tij Hmoob, lub sij hawm no peb yuav tham txog Facebook ua ke, kom peb paub hais tias Facebook nws zoo li cas thiab Facebook peb siv tau mus muaj nqis li cas, kom peb siv Facebook yog yam muaj nqis, tsis yog hais tias peb siv Facebook los noj peb lub sij hawm thiab los noj peb txoj kev nquag ua rau peb tub nkeeg thiab peb tub nkeeg mus ntxiv lawm zuj zus yav tom ntej. Yog li ntawd peb tham txog Facebook ua ke nyob rau hnub no. Kuv thov txim ntau ntau uas kuv hais lus tej zaum nej tsis to taub thiab muaj qee yam kuv muab hais ceev nrhau heev lawm ua rau nej mloog tsis yeej, los yog muaj qee yam kuv ho muaj qee lo lus kuv ho hais tsis meej los thov nej ho ua tib zoo mloog thiab thov nej zam txim. Peb lub neej nyob rau nim no ces peb ua neej hauv tej Facebook thiab hauv tej YouTube nws yog ib qho uas peb twb swm dhau heev lawm. Tab sis kom peb siv tau mus yog hom phiaj, peb siv tau mus muaj nqis rau peb tus kheej, thiab peb siv tau mus pab txhawb tau peb lub cuab lub yig, qhov ntawd nws yog ib qho nyuaj thiab tsis muaj tsawg tug yuav paub txog qhov no. Peb tsuas saib nws zoo nkaus li yog ib txoj kev ua si thiab yog ib txoj kev daws kev chim, los yog ib lub qhov chaw uas mus rau peb sib tham los yog sib cav cuam xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum siv Facebook mus yam muaj qab muaj hau, muaj nqis, kom peb tej me tub me nyuam lawv nkag mus rau hauv lawv siv tau mus pab tau lawv tus kheej ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd peb tham txog Facebook ua ke. Facebook yog dab tsi? Facebook yog ib lub ntiaj teb cuav uas nyob rau hauv koj ko taw tsuj tsis txog, koj tes muab tsis tau los kov, koj qhov muag ntsia tsis pom, tab sis koj zoo nkaus li hauv ib zaj npau suav. Thaum uas koj tab tom npau suav ntawd, koj xav hais tias nws muaj tseeb, koj zoo siab thiab koj muaj kev lom zem nyob rau hauv koj zaj npau suav. Tiam sis koj tsim dheev los nws tsuas yog npau suav xwb, nws tsis muaj tseeb. Ces Facebook kuj zoo nkaus ib yam li ntawd. Yog hais tias koj paub siv Facebook mus rau lub hom phiaj uas koj twb xav ua ntej lawm, ces koj yuav siv tau Facebook mus pab tau koj lub neej, mus muaj nyiaj muaj txiag rau koj lub cuab lub yig, thiab mus ua rau koj txoj kev vam meej loj dua lawm yav tom ntej. Tab sis qhov no nws tsuas yog muaj li 20% txog 30% nyob ntawm peb cov Hmoob xwb. Dua li 70% thiab 80% yog peb mus ua si nyob rau hauv. Feem ntau peb cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas nyob rau hnub no, peb muaj hnub nyoog li 11 mus txog rau 20 30 xyoo ntawd, peb yeej paub mus siv Facebook lawm. Tab sis kom peb siv tau yog hom phiaj, peb siv tau mus muaj nuj muaj nqis ces tsis muaj tsawg tug yuav ua tau. Peb tsuas niaj hnub mus nyob rau hauv, peb tsuas niaj hnub mus muab peb tej duab tso rau hauv kom luag tej los comment thiab luag tej los qhuas peb hais tias peb zoo nkauj zoo nraug. Tab sis peb paub tsis meej txog hauv Facebook. Koj tab tom mus nyob rau hauv Facebook, koj twb qaug quav rau Facebook, koj twb los rau Facebook, koj twb ciaj cag nrog Facebook lawm, tab sis koj tus kheej koj yeej tsis paub tias koj thiab Facebook twb yog ib tug lawm. Yog hais tias ib hnub twg koj nrug Facebook lawm, koj tsis tau mus nyob hauv nws, ces koj zoo nkaus li koj qhuav qhuav qa thiab koj nyob lawm nkig nkuav, tsis muaj leej twg nrog koj hais lus thiab tsis muaj leej twg paub txog koj. Yog li ntawd koj pom tau hais tias koj nyob ib leeg thiab tsis muaj leej twg quav ntsej koj nyob hauv lub ntiaj teb no li lawm. Tab sis tsis yog li ntawd, koj yuav tsum to taub hais tias Facebook niaj hnub noj koj lub sij hawm, thiab Facebook ua rau koj tus tib neeg xav mus nyob ib qho chaw uas nkaum nkoos thiab tsis muaj leej twg yuav paub txog koj saum lub ntiaj teb no. Yog li ntawd nyob rau hauv Facebook nws tsis yog ib qho tseeb, nws yog ib qho cuav xwb. Peb siv Facebook peb tsis yog siv hais tias mus nyob rau hauv sib cav sib ceg, mus nyob rau hauv kuv qhuas koj koj qhuas kuv, mus nyob rau hauv kuv thov kom kuv tau ntau tug saib soj qab kuv, mus nyob rau hauv kuv xav kom kuv tau ntau tug los qhuas kuv. Tab sis tsis yog li ntawd, vim peb cov Hmoob peb ruam ruam peb tsis paub txog Facebook thiab. thiab peb siv Facebook mus tsis muaj hom phiaj, peb siv Facebook mus tsis muaj nuj nqis. Yog li ntawd peb ua neej niaj hnub niaj hnub tuag nrog Facebook mus xwb. Thaum uas peb muaj 12 xyoos, 11 xyoos los yog 14 15 xyoos ntawd, peb paub txog Facebook, peb hnov luag tham txog Facebook, yog li ntawd peb kuj xav mus nyob rau hauv. Tab sis yog hais tias peb mus nyob rau hauv, peb ua li tsis muaj qab muaj hau, ces peb yuav cia peb tuag nrog Facebook mus zuj zus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd kuv thov hais ib co lus zoo li no rau peb. Peb siv Facebook muaj sij muaj hawm, peb siv Facebook muaj qab muaj hau, peb siv Facebook mus pab tau peb lub neej, peb siv Facebook mus qhia rau lwm tus paub, thiab peb siv Facebook mus yam txhawb tau peb tus kheej ua lub neej zoo, thiab peb siv Facebook mus nrhiav nyiaj nrhiav txiag rau peb lub neej. Yog li ntawd peb cov Hmoob, peb siv Facebook tsis muaj qab hau zoo li tam sim no nyob li neeg 80%, tsis yog hais tias peb yog cov nyob rau 20%. Luag lwm haiv neeg luag siv Facebook mus rau pab luag lub neej, luag siv Facebook los mus ua rau luag nplua nuj thiab muaj nyiaj muaj txiag, luag siv Facebook ua rau luag txoj kev vam meej niaj hnub yim hnub yim nthuav dav mus lawm yav tom ntej. Tab sis hais txog ntawm peb, peb tsis paub ua li ntawd. Yog vim li cas tiag mas? Koj sim ua tib zoo xav saib koj mus hauv Facebook koj tau dab tsi. Koj mus hauv Facebook koj tau dab tsi tam sim no, es koj pheej mus ua luaj. Koj pheej mus ua luaj thiab koj nco Facebook ua luaj li. Facebook nws zoo nkaus li uas koj tus txiv los yog koj tus poj niam thib ob, es ua rau koj tseg tsis taus thiab koj nco heev li. Yog li ntawd koj sim xav seb yog vim li cas, nws pab tau koj dab tsi, nws pab tau koj dab tsi thiab nws ua rau koj muaj dab tsi nyob rau hauv koj lub siab. Yog li ntawd peb cov Hmoob, peb lub neej nyob rau hauv Facebook nws tsis muaj nqis yog hais tias peb tsis paub siv. Koj niaj hnub siv Facebook tab sis koj tuag nrog Facebook ib yam thiab. Facebook ua rau koj nyob ib leeg, yog hais tias koj thaum twg tsis muaj Facebook lawm, koj lub neej yam nkaus li qhuav nkig nkuav. Facebook ua rau koj yog ib tug neeg mus nyob nkaum nkoos rau hauv koj ib chav tsev uas koj tsis xav tawm sab nraud, vim koj xav hais tias koj hauv Facebook koj muaj phooj ywg coob coob, tab sis sab nraum no koj yog ib tug neeg uas nyob tsaus ntuj nti thiab ntshaum ntsho. Facebook ua rau koj txoj kev hlub yooj yim ploj mus. Raws li cov tub soj ntsuam luag hais tias, ob tug, ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej sib hlub, yog hais tias nej ob leeg nkag mus rau hauv Facebook, yuav ua rau neb muaj teeb meem vim rau qhov hais tias Facebook ua rau neb ob txoj kev xav no nws xav deb tuaj thiab ib tug tsis ntseeg ib tug ntxiv zuj zus. Siv Facebook tsis yog ua rau muaj kev sib cav sib ceg thiab muaj kev sib ntaus, muaj kev sib cav sib ceg hauv Facebook thiab muaj kev sib ntaus sab nraum no. Raws li luag cov soj ntsuam dhau los, cov uas cov tshav ntaus cuam thiab cov kev sib ntaus nyob nraum no twb muaj ntau los lawm. Zoo ib yam li kuv twb tau hais ib zaj xov xwm hais txog ob tug tub hluas sib ntaus vim txeeb hluas nkauj dhau los ntawm Facebook. Siv Facebook ntau dhau lawm yuav ua rau koj lub qhov muag qhuav thiab yuav tsis pom kev mus zuj zus vim rau qhov koj niaj hnub saib ntawm koj lub computer thiab koj lub smartphone. Yog li ntawd yuav ua rau koj lub qhov muag qhuav mus lawm zuj zus, koj yuav pom kev tsis deb thiab koj yuav pom kev tsis meej. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj pw tsis tau. Siv Facebook ntau ntau koj yuav pw tsis tau thiab koj ua ntej koj yuav pw koj yuav mus, koj xav mus Facebook ib pliag tso, tab sis koj mus ib pliag koj xav hais tias ib pliag tab sis nws twb dhau lawm ib lub tsoob thawj los yog mus lawm 200-230 feeb ntawd lawm. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj pom tau hais tias koj txhawj, koj txhawj tsam tsis muaj tus hlub koj, koj txhawj tsam tsis muaj tus yuav koj, ua rau koj pom tau hais tias koj nyob ib leeg xwb tsis muaj leej twg txhawj txog koj, vim rau qhov hais tias tsis muaj leej twg tuaj tham koj los yog yuav koj. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tsis xav, yuav ua rau koj tsis siv koj lub hlwb lawm. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj pom tau hais tias Facebook twb pab tau koj thiab koj lub hlwb yuav tsis ua hauj lwm zoo lawm. Yog thaum koj ntsib ib zaj teeb meem twg koj lub hlwb yuav ua hauj lwm tsis sai, yog li ntawd koj yuav daws zaj teeb meem ntawd tsis ceev kom ncav kiag tam sim ntawd. Yog koj tab tom mus tom kev muaj ib tug neeg hais tsis zoo rau koj, los yog muaj ib tug neeg twg ua tsis zoo rau peb haiv Hmoob, tam sim ntawd koj yuav tsis muaj ib co lus ntse ntsuav los tiv thaiv lawm, vim rau qhov koj siv Facebook ntaus dhau lawm. Yuav ua rau koj siv Facebook thiab koj xav hais tias Facebook zoo dhau lawm, koj yuav tsis siv koj lub hlwb nqes tes sai ntxiv lawm. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tsis nco ceev faj txog hauv koj lub hlwb. Yog koj siv Facebook ntau dhau lawm, koj yuav xav hais tias koj tus kheej paub ntau yam lawm. Yog li ntawd koj yuav ua rau koj tsis nco qab mus xav hauv koj lub siab ntau ntau. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tsis xav noj mov los yog noj mov tsis qab. Yog hais tias koj siv sij hawm mus siv Facebook li 80% mus txog 100%, koj yuav tsis xav noj mov lawm, vim rau qhov hais tias koj tsis siv koj lub cev mus nrog koj cov roj ntsha, koj tsuas nyob ib qho chaw kov thiab kov koj tus Facebook xwb. Yog li ntawd koj lub cev tsis ua hauj lwm, koj cov roj ntsha khiav tsis zoo, koj tsis tawm hws thiab koj lub cev yuav sawv mus khov thiab koj yuav muaj mob, koj yuav tsis noj mov ua rau koj lub cev yuav qaug mus zuj zus. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tswj tsis tau koj tus kheej. Yog hais tias thaum muaj ib zaj xwm dab tsi tshwm rau hauv, koj yuav tswj tsis tau koj tus kheej thiab koj yuav pib hais tej lus phem ntau zuj zus nyob rau hauv. Vim thaum koj nyob rau hauv Facebook koj xav hais tias tsis muaj leej twg paub koj nyob qhov twg thiab tsis muaj leej twg paub txog koj tus kheej zoo. Yog li ntawd koj yeej meem cem nyob rau hauv Facebook los tsis ua cas, koj xav li ntawd. Yog li ntawd siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tswj tsis tau koj tus kheej. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau koj tsis nco txog koj txoj kev kawm thiab koj tes hauj lwm uas koj yuav ua lawm yav tom ntej. Yog hais tias koj yog ib tug tub kawm, koj siv Facebook ntau ntau, koj yuav ua rau koj tsis nco qab mus kawm koj tej ntaub tej ntawv. Koj yuav saib Facebook mus tseem ceeb dua koj tej kev kawm ntaub kawm ntawv lawm. Kawm ntaub kawm ntawv los txog ntua tsev, koj muab kiag koj lub laptop los yog koj lub smartphone coj los txawb kiag rau ntawd, ces koj cia li nkag hauv Facebook lawm xwb. Koj tsis nco qab mus taug koj txoj kev kawm, koj tsis nco qab mus soj ntsuam lawm. Ho yog koj yog ib tug ua hauj lwm los ib yam nkaus, thaum uas koj los txog ntua hov ces koj tsis mus taug saib koj yuav ua li cas kom tag kis koj ua tau hauj lwm zoo dua rau koj tus thawj. Tab sis yuav ua rau koj los txog ntua tsev, koj muab kiag koj lub smartphone los los yog koj lub laptop los txawb kiag rau ntawd ces koj kuj ua ib yam nkaus li tus neeg kawm ntawv thiab. Siv Facebook ntau ntau yuav ua rau muaj kev sib dag nyob rau hauv. Siv Facebook ntau ntau koj yuav tsis paub hais tias leej twg dag koj, rau qhov koj paub tsis meej. Thiab siv Facebook ntau ntau yuav ua rau luag dag koj los koj yeej tsis paub. Thiab siv Facebook ntau ntau yuav ua rau ib tug ntxeev ntxias ib tug thiab muaj kev yeeb ncuab nyob rau hauv. Yog li ntawd peb tsoom kwv tij Hmoob ua ntej peb yuav siv Facebook thiab peb yuav cia peb tej me tub me nyuam mus siv Facebook, peb yuav tsum to taub kom meej thiab peb yuav tsum qhia lawv kom meej kom lawv siv mus yam muaj nqis thiab muaj qab hau. Yog li ntawd peb yuav tsum ua tib zoo siv Facebook. Peb siv Facebook tsis yog mus rau hauv ib tug qhuas ib tug, koj qhuas kuv kuv qhuas koj, koj cem kuv kuv cem koj, koj hais tsis zoo rau kuv kuv hais tsis zoo rau koj, thiab tsis yog mus rau hauv es ib tug tsim teeb meem rau ib tug kom muaj kev nkhib nkhaus thiab los yog dawm koj txoj kev npau taws. Koj mus rau hauv Facebook koj xav ua dab tsi los yeej tau, tab sis koj yuav ua tej yam uas muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd peb cov tub cov ntxhais, peb cov niam cov txiv, txawm koj yog leej twg los yog koj nyob rau lub xyoo twg los yog koj tab tom siv los yog tsis tau siv no ces koj ho ua tib zoo siv thiab, kom peb siv tau mus yam muaj nqis thiab mus tau yam muaj pab tau peb lub neej. Kuv xav kom peb ua tib zoo siv Facebook, peb siv ib yam li luag thiab, tsis txhob niaj hnub mus nyob rau hauv tas li tas li. Facebook yuav noj koj lub sij hawm thiab koj yuav dhau los mus ua ib tug neeg zoo li tej uas kuv twb hais tas los lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum siv Facebook mus yam muaj nqis peb tsoom Hmoob. Kuv thov ua tsaug rau koj mloog, yog hais tias koj pom tau hais tias kuv cov lus no nws siv tau rau koj tus kheej, nws yuav pab tau rau koj tej me tub me nyuam thiab nws yuav pab tau rau koj lawm yav tom ntej no ces koj ho pab share mus rau sawv daws kom sawv daws ho paub es ho paub xyaum ib yam li koj thiab. Kuv thov ua tsaug ntau ntau. Ho yog kuv tau hais qhov twg tsis yog nyob rau hauv lawm, ho thov koj zam txim thiab. Ho thov koj ho pab comment nyob rau nram qab kom kuv paub, kuv paub hais tias kuv hawm tsis yog lawm, es lwm zaug kuv kho thiab, es kom kuv ho ua tau tus zoo dua yav tom ntej. Peb Hmoob yog ib xwb, peb Hmoob tsis yog ob, peb ua siab ntev mloog ua siab ntev kho. Kuv twb hais ntau ntau zaug txog kev ua siab ntev lawm, yog li ntawd kuv tsis hais tam sim no lawm. Kuv thov ua tsaug koj tseem pab mloog, yog hais tias muaj nqis kuv thov hais dua ib zaug rau koj, thov koj pab share mus rau sawv daws kom sawv daws ho paub mloog txog thiab sawv daws ho pom txog ib yam nkaus li koj thiab. Ua tsaug ntau ntau.